À la plage. La plage est un lieu dont on n'a jamais fini de parler. Agréable et sans agrément à la fois. C'est un lieu agréable pour peu que l'on choisisse d'aller sur une plage un peu en dehors de la ville. En effet, pour avoir une plus belle plage de sable, il faut s'éloigner un peu et aller par exemple vers une plage qu'on appelle à juste titre la sablière. Sable chaud, soleil, cocotier et badamier, vagues tranquilles à bonne température. C'est l'image habituelle qu'on se fait de la plage au soleil. Si, sexe, and sun. Je vous pose la question, que diriez-vous? Ben non, le compte n'y est pas. D'abord, nous ne sommes pas en vacances. Nous sommes un dimanche. Et le lendemain, les parents travaillent pendant que les enfants sont en classe. Rien à voir avec les célèbres chansons. Rien à voir, excusez-moi, avec la célèbre chanson. L'un de ces jours, j'ai pris sur la partie haute de la plage quelques racines d'une plante dont je ne connais même pas le nom, pour en faire pousser le long du mur de ma maison. En parenthèse, plus précisément, c'est un appartement au rez-de-chaussée d'un petit immeuble. La transplantation a si bien réussi que 2 ans après, la plante était assez forte pour menacer en les faisant sortir du ciment des murs, des grilles, des fenêtres, des chambres sous lesquelles j'avais planté les racines. Les grilles, quelques mois après, n'étaient plus solidement scellées. Au Gabon, les maisons n'ont pas de volets, mais des grilles qui sont censées les protéger des agressions, des voleurs, des intrusions diverses. Les rideaux doivent quant à eux protéger de la lumière du jour, dans les chambres surtout. Revenons à la plage. Elle peut aussi devenir un lieu désagréable. Par exemple, le jour où en retournant à la voiture, nous vîmes qu'on nous avait volé notre autoradio. Nous trouvâmes cette plage fort désagréable. Jusqu'à ce point tranquille, il fallait se méfier des voleurs. Qu'en pensez-vous? Avions-nous été trop naïfs? Un simple dimanche matin à la plage nous fait culpabiliser. Fautifs, voilà. Nous nous sentons fautifs. Comme si nous étions responsables du forfait. Autre chose qui m'est particulièrement désagréable est la vue de ces quelques villas indécentes d'opulence dont les hauts murs arrivent de plus en plus près de la plage. Bientôt, elle sera privatisée, cette plage. C'est une honte! C'est un scandale! Ils veulent tout. Ils nous empêchent de vivre. Les mots me manquent pour exprimer ma colère et même ma haine de ceux qui se livrent à ces manœuvres dont il ne sert à rien de dénoncer l'illégalité. Le domaine public. Savent-ils même ce que c'est l'illégalité? En tout cas, ils ne se préoccupent pas des autres. Et en plus, ils ne vont jamais à la plage. On dit même que la plupart ne savent pas nager. De toute façon, souvent leurs femmes sont si grosses qu'elles ne trouveraient pas de maillot de bain à leur table. Elles ne trouveraient pas de bouée à leur taille non plus, d'ailleurs. Je ne sais plus quoi dire pour dénoncer avec mépris l'attitude de ces gens qui se croient tout permis, qui se croient sortis de la cuisse de Jupiter, qui se prennent pour la crème de la société alors qu'ils n'en sont qu'une certaine fange. Mais malgré cela, aller à la plage demeure le moment privilégié où, en quittant pour juste quelques heures la capitale, sans aller loin, on aperçoit encore certains immeubles au passage, mais sans aller loin, on croit qu'on s'est éloigné
vraiment un bon bout de temps. Le souci du quotidien dans la ville lointaine, pourtant si proche, est derrière nous. Merci.